Ini controller dinamo skuter ukuran 200x50. Hanya ada beberapa yang ada tulisannya, itu tulisannya Mandarin. Ini ada tulisannya satu ini. Ini tidak ada. Ini ada. Ini ada. Ini tidak ada. Ini tidak ada. Ini tidak ada. Ini tidak ada. Saya butuhkan wiring diagramnya. Ini tidak ada tulisannya. Sambung kemana? Ini dinamo sudah pasti 3. Ini power. Ini sambung kemana? Tidak ada tulisannya. Ini sambung kemana? Nggak ada tulisannya. Ini sambung kemana? Nggak ada tulisannya. Ini juga tidak ada tulisannya. Terus gimana cara koneksinya? Di sini pun tidak ada. Belakang tidak ada, di sini tidak ada, samping tidak ada, semua tidak ada keterangan wiring diagramnya.